Helo, Owain Llyr dwi, a drychwch beth sydd newydd gyrraedd fan hyn, a diolch amdano, 2021 gwyrdd. Pam I ti a fi'n gorfod wneud yn gorau glas, pam na allwn ni wneud yn gorau porffor, neu yn gorau pinc, a pham mae rhywbeth sydd yn arbennig o wael yn gorfod bod yn goch. Mae lliwiau yn bwysig iawn mewn bywyd, ac mae lliwiau yn lliwio ein hymateb I wahanol bethau. Mae gan yr eglwys hefyd I lliwiau arbennig I wahanol gyfnodau a gwyliau. Lliw yr advent, mae'n debyg, yw glas sydd yn od, oherwydd yn ôl yr arbenigwyr mae glas yn cyfleu rhywbeth saff, neutral. Wel, does dim byd saff am yr advent, a neutral I ffydd yw neutral I gar am o'n I. Gwyn wedyn lliw y Pasg, wel mae'r diwyniaid hysbysebu yn poeni am y lliw gwyn, oherwydd fe all gyfleu purdeb glendid, ond fe all hefyd gyfleu gwacder sydd yn ddelfrydol i'r eglwys, oherwydd y gwacder sy'n bwysig adeg y Pasg, gwacder y bedd a bywyd yn llawn o Iesu Grist a'i gariad ef. Lliw y Pentecost yw coch sy'n eto'n ddelfrydol, coch y fflamau, coch bywyd, coch perygl. Ond ar ôl y Pentecost, fe ddaw cyfnod hir a thawel, amser cyffredin, ordinary time. A chi'n bod beth yw lliw ordinary time? Gwyrdd. Ac I fi'n gobeithio na, I ddweud y gwir, dwi'n fwy na hynny, dwi'n gweddio y bydd 2021 yn gyfle I ti a fi I fynd I rafel a pethau cyffredin, ein bywyd o'r newydd, ein gwasanaeth, ein cenhadaeth, ein gweinidogaeth fel eglwysi. Mae rhywbeth yn iach am y lliw gwyrdd hefyd, yn does? Ac I fi'n gweddio am iechyd newydd, un cymunedau, un gwlad, un byd, un heglwysi yn lleol. Ond mae'r egin yn wyrdd. Mae yna rhyw fywyd newydd yn perthyn i'r lliw gwyrdd. A bydd angen I ni hefyd mynd i'r rafel o ddifri a ein gweinidogaeth, ein gwasanaeth, ein cenhadaeth, a hynny mewn cyfnod newydd sbon. Diolch yn fawr I chi am wrando, a boed pendydd.